I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo, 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 noswaith bore / pnawn da a chroeso I haglediad rhif 27. Woo! Long time coming. We love you long time, ond mae yna bach o gaps rhwngthyn nhw. Croeso I haglediad rhif 27. Da ni wedi bod allan ohoni, rhai yna ni allan o'r wlad, rhai ohono ni allan o'n pennau. Croeso nôl adre Bryn. Hello! A croeso nôl i'r byd go iawn, Iestyn! Iawn, mate! Iawn! Mae hi wedi bod bach yn hir ers yn haglediad diwetha ni, ond am rhesymau da iawn. Bryn, wyt ti wedi bod yn trotio y bydysawd? Wel, byd, mostly, dim bydysawd. Amsterdam. So, yn y mis dwytha, dwi wedi bod I Amsterdam. So, o Llundain I Amsterdam, nôl I Llundain, nôl I Amsterdam, nôl I Llundain, allan I San Francisco, nôl I Llundain, nôl I Amsterdam, nôl I Llundain, nôl I Amsterdam, nôl I Llundain. Pas nhw jyst yn rhoi ti aros yn Amsterdam? Wel, o'n i yn jocio, o'n i'n deud I pobl, os oes o'n i'n mynd I Amsterdam llawer mwy amal, fos o'n i actually trio fod yn citizen yn Holland, o'n i'n deud. Ydw i'n gywir o ddeud bod ti mond yn cael mynd i'r caffis arbennig os ti'n gallu profi bod ti'n byw yn Amsterdam? Ia, ti'n gorau cael trwydded wan I fynd i'r caffis arbennig. Ond wyt ti wedi bod na mor amled? Wel, so ma' nhw'n neud, ma' nhw'n gadael I fi fynd, achos dwi'n special. Swn i'n lyfio'r syniad o just kind of, dwi'n mynd y business meeting. Ma' nhw efo... Just chillio. Be ti'n neud, Iestyn? Does gynnu nhw'n enw special... Does gynnu nhw'n enw special I bobl oedd Bryn? Mule, neu rhywbeth nhw'n gael. Wel, nes I hedfan fewn I Amsterdam dydd Mawrth, wan, am 5 awr. O'n i'n mynd am fewn am... O'na ddigon hir I pigo'r pecyn fyny, doedd? Mae fi'n gorfod gadael I gael... O'n i'n gorfod cael... O'n i'n hedfan am 10 munud wedi 8. So o'n i'n gorfod bod yn y maes awyr yn 10 munud wedi 6. Sydd fel, o'n i'n gorfod gadael tŷ yn mynd siarad I 5. O'n i'n dod ar tren am harad I 5. Ac os o'n i'n deud, mae rhyw 3/4 awr. Dwi'n meddwl dren yn mynd. Wel, da ni'n Llundain yma, so mae'na... God, dwi'n siŵr bod yna'n mach am hynny 5, honest. Mae fi'n deud, diw reit, 3/4 awr I gael barod a cael allan o tŷ a bob dim. Reit, a cael panad a bob dim. So fi'n deud, reit, setio'r alarm am harad I 4. So, wedi gret, ffantastig, mae fi'n digysgu. Mae fi'n deffro am 2 o gloch yn bora. O'n I llydan gorad. O'n I llydan gorad, just hollol wedi deffro am 2 o gloch yn bora. Fel rhiant I fab I 6 mis oed, allai genuinely ddeud, di hynna ddim yn anarferol. Wel, ia, ond peth ydi, dwi ddim yn mam I babi 10 mis oed. Ond be mae at Minillef yn neud, os na da chi'n I ddilyn o, gynwch. Mae at Minillef yn awesome. Mae at Minillef di penderfynu, mae 5 ydi amser mwy o cyffroes y dydd I ddeffro a dechrau siarad a just neu loads o sŵn a rowlio a gweiddi. So Bryn, ti'n mo, falle bod ti jyst yn ail darganfod dy blentyndod. Ti'n meddwl, mae'n ei synwyr. Gyda cymorth excellent product o Amsterdam. Efo mewn 30 yn dod I fyny, dwi'n teimlo lle bod fi angen ail gydion yn blentyndod I. Yn sôn am ddathliadau pen-blwydd, mae hi yn 40 mlynedd ers i'r ffôn symudol gael ei greu cynta. Dwi dal yn cario un o'r brics na hefo fi, just I deimlo nostalgic. Ia, mae'n gael fo'n Windows Phone 7. Oh, he cut me deep. Oh, yes, he went there. Ond, ffôns diweddara da ni siarad am rwan. Ffôns sydd digwydd bod yn eitha tebyg i'n Windows Phone I. Awn ni fewn I hynna nes mlaen. Ond, da ni wedi bod yn edrych heddiw ma ar lansiad Facebook Home, sef, ydw i'n gywir, Iestyn I ddeud, bod o yn groen wedi roed ar ben
Android ar gyfer HTC gan Facebook? Mwy na lai, beth yw'n fod ydych, yr Facebook phone ydych, mwy na lai. Talk to me, be ydi o? Pam bod ni'n siarad amdano fo? Wel, ffordd nath Mr Zuckerberg disgrifio fo, dod o heb di just sginio fo, Sorry. fatha ma rei pobl eraill yn neud. Oherwydd mae'n deud fod Android yn platform mor hawdd i weithio efo, fod ti'n gallu, tywed, rei keyboard newydd dy hun i fewn yn efo, neu messages app, sydd yn interceptio negeseuon sy'n dod i mewn, yn hytrach fod yn mynd i'r default sy'n yn efo, ti'n assignio fo i fynd i pa bynnag un ti'n defnyddio, pa bynnag, tywed, a email clients ti'n defnyddio. So ma nhw di sort of integratio i meddalwedd nhw i gyd i fewn i'r system. So os ti'n gallu dewis pam ti'n lawrlwytho fo o'r beth enw fo, App Store ydi enw fo, ar Android. Google Play Store, yeah. Mae'n gofyn lle chdi pam ti'n launchio fo. Wyt ti isio hwn fod yr home screen i chdi a bob dim arall, ta ti isio aros efo'r default. Ond wrth gwrs, os ti'n neud o, dyna di'r pwrpas iddo fo. So mae'n cael gwarad o'r home screen arferol ar y ffôn, a wedyn, so Facebook fydd home screen ag app launcher a messaging ag tywod, unrhyw beth ma nhw'n gallu interceptio ond dod i fewn a eisiau fod yn rhan o'n fo. Ma nhw'n mynd i gymryd o drosodd, ond mond rhan bach ydi ar y funud. Ma nhw wedi deud fod bob mis ma nhw'n mynd i dod â rhywbeth newydd iddo fo yn hytrach na operating system sydd yn dod unwaith bob blwyddyn eich. Alla i glywed yn barod bobl fel ein ffrind anwyl a Open Web Advocate ni, Carl, yn rowlio yn dychryn, yn meddwl, hold the boat, faint fydd Facebook yn gwybod amdano ti trwy hwn. So mae o'n integrated i bob dim. So, mae o'n hwcio fewn i bob un dim sy'n dod i fewn di. Achos be maen nhw'n deud, achos fi o'n i'n gwylio, a rown i link fyny dan fo, fi o'n i'n gwylio yr recordiad yr stream fel yr event. Dwi'n quite ar level Apple launches, ond ti'n ma' mond ifanc dio. Ie, yn union. Wirioneddol wan. Dwi'n edrych ar Mark Zuckerberg yn neud y cyflwyniadau yma. Allai ddim peidio meddwl amdan Jesse Eisenberg yn The Social Network. Bob tro dwi'n sbio yna fo, dwi'n meddwl amdano fo, ti, a'r twins na mewn cychod. Fi'n cofio hwnna. A honna with the girl with dragon tattoo. Beth, symud ymlaen, nôl, i'r byd go iawn. Ni'n edrych ar y cyflwyniad a mae'n ddiddorol i weld sut maen nhw'n aseinio hwn i fod yn dod â bobl. So yn hytrach na apps ydi prif pwynt dy ffôn di. Gallai hwnna fod yn deg ar y ffordd ar hyn o bryd mae Android a iPhones enghraifft yn gweithio. Na bobl ydi hub. A dwi yn mynd i ddod ar bric ffôn allan fan hyn, Bryn, a dweud bod rhai fi gyfadde, mae Windows Phone fi yn neud elfennau o hyn yn dda iawn, yn barod o ddod â bobl. Mae gen ti the People Hub yn barod ar gyfer o gyd. Hyn peth, da ni di neud efo'r ffôn yma, da ni di sound yn yr hen syniad o'r cyfrifiadur lle bod bob dim wedi cuddio tu fewn i apps a falle. Dyna be nath Microsoft yn dda efo Windows Phone oedd dweud, well, actually na, gan i ail feddwl sut da ni'n actually defnyddio'r technoleg yma a sut yn union ben union da ni isio gallu tynnu allan o stwff da ni'n wirioneddol efo diddordeb mewn, fel beth sy'n digwydd efo ffrindiau ni, beth sy'n digwydd efo pobl da ni'n perthyn gŵr, graig, plant, dod â'r stwff yn ei gyd i'r gwyneb yn top i fod o'n hawdd ac yn gallu ni fynd i fewn iddo fo'n syth bin. Ydy hwn, dim bod gen Apple really man gwan yn y farchnad yma, ond mi allan nhw fod yn cael eu cyhyddo o fod yn un o'r rhai mwyaf segmented o ran gwasanaeth fel na. Wel, y peth i di Apple yn really'n faint mor dda dyn nhw efo creu pethau fel yr iPhone a'r iPod a balli,
dyn nhw ddim yn dallt gwasanaetha mor dda a mae rei o pobl fel Google neu Facebook yn neud. Dyn nhw'n dallt, dyn nhw'n efo'r, am ryw reswm dwi hwnna byth yn clicio, dyn edrych ar pethau fatha. Achos mi nath Apple cychwyn social network cerddorol I hun, ydw i'n iawn? Ping. A hwnna'n hollol wael, nath o'n really edrych ar sut yn union sy'n pobl defnyddio fo, oedd o'n gyd I cau yn ei hun, ac oedd yr syniad o trio cael pobl I ddefnyddio fo, just that doedd o'n really gweithio efo'r ffordd symudol, doedd yr integration I mynna, I gallu fynd o dyfais I dyfais a gallu defnyddio fo'n iawn. A'r mae'n debygol fydd rhaid iddyn nhw trio neu rhywbeth I dod ar elfen cymdeithasol fiewn i'r dyfais, ond mae'n debygol wneith nhw'n really dallt yn y ffordd mae pobl rhywun fatha Google neu fel mae Facebook yn neud. Un peth am Facebook ydy, maen nhw'n dallt yr elfen cymdeithasol, maen nhw'n dallt syniad. Mae sio dod ar yr friction o gallu rhannu lawr mor bell as sy'n bosib. A bod o'n wirioneddol yn wirion o hawdd gallu rhannu pethau. Dwi'n tynnu llun, dwi'n pwysio bwtwm, bwmff, mi ar yn Facebook hi. Just cwestiwn I Iestyn falle, dwi'n siŵr bod ti eisiau dod fewn yn fo, ond wyt ti'n rhagweld Apple yn dod nôl hefo rhyw fath o people hub integreiddio? Wel, ma' nhw 'di dechrau mewn ffordd, os ti'n efo o beth ti'n galw fo, photo stream ma'n galw fo, lle ti'n tynnu llun a ma'n automatically mynd I fyny dy photo stream. Ac ma' nhw'n efo y peth ma'n efo, lle ti'n gallu rhannu certain lluniau a creu photo stream newydd a rhannu efo pobl eraill. A ma' hwnnw yn edrych yn andros o debyg I be ma' Facebook Home yn edrych fel o ran y llun mawr efo'r sgwennu bach dros fo. Mae hwnna'n debyg iawn I Flipboard, though. Dwi'n gwybod. Yndi, mae'n debyg iawn I hwnnw fynd ydi. Ond peth ydy ddo, mae o'n peth efo Facebook ydy, mae o'n efo ffordd maen nhw'n neud o wan. Mwyn a lai, beth I hwn, di mwyn a lai di'r Facebook phone, oedd nhw'n sôn am neud blynyddoedd yn ôl. Mae gen ti dy Google phone, mae gen ti'r Apple phone, a wan mae gen ti'r Facebook phone. A mae nhw wan yn mynd I gallu cael yr friction I gyd I mynd. Dwi'n tynnu llun yn bwff ar Facebook sydd bin. Dwi'n yn gorau meddwl amdano fo, dwi'n gorau neud i'n byd. Mae'n just yna'n automatic. A mae Apple dal yn sowd yn y hymodol lle mae'r rhaid I ti fynd I fiewn ag mae ti gosod lan pethau fatha'r a rhaid I fi actually rhannu, rhaid I setio fyny y photo stream bo fi rhannu fo efo rei pobl. Wedi gyrru'r link allan lle mae'r stwff Facebook I gyd yn mynd syth I fewn i'n timeline ni a mae'n dangos I fyny'n automatic. Ydy defnyddwyr, dwi just yn llecho hon allan na, achos does gen I ddim ffactsi I ddilyn, hey heck, os da chi'n gwrando ar podcast lle da chi eisiau ffeithiau, dim fan hyn ydy'r lle I chi. I meddwl ydw I, ydy'r bobl sy'n defnyddio Facebook, just yn I defnyddio fo mewn ffordd eitha ffwrdd â hi, ydy o wirioneddol yn rhywbeth maen nhw eisiau integreithio fewn I peth pwysica nhw, sef ffôn nhw. Achos dwi'n meddwl am bobl efo 250 ffrindiau a sydd heb sylweddoli sut I ffiltro bobl allan. Wel, ges fi ydi, mae'n anhebygol fynd yr pobl yr hardcore geeks neith lawrlwytho hwn fel part o'i ffôn. Ond ydy hardcore geeks yn fans o Facebook? Mae rei ddim, yn dibynnu. So, ond y peth ydy, mae neith hwn ddim really ddod yn fiewn i'r beth hwn yw'n cael ddefnyddio'n iawn tan mae'n dod fel part o ffôn. So mae HTC dod allan efo ffôn cyn bo hir sydd efo fo yn fel yr OS fel. Ia. Sorry Estyn, beth ti'n dweud? Mae'r beth angodd Mr Zuckerberg oedd fod mae Facebook Facebook app ar Android yn mynd I gael prominent ad ar y top yn deud new Facebook Home download now button arno fo. So fydd pawb
tybod, fydd efo hwnna, ac pwy sydd ddim just yn cael HTC bog standard ffôn, fod yma'n mynd i weithio ar y rei bog standard i ddechrau ni. Ma' nhw'n mynd i bwys be di hwnna? A na i bwysio fo, a wedyn ma' nhw just mynd i fynd efo fo, a wedyn ma' nhw'n mynd i fod, dwi'n ni'n meddwl, fydd rhan fwyaf o bobl sydd yn licio Facebook ac licio fod arno fo yn mynd i fod wrth i bodd efo hwn. Ond, mae'n anodd i wybod sut mae'n mynd i fynd i'r dyfodol, achos wyt ti, dwi'n chwarae teg i ti, wedi darllen bach mwy fewn iddo fo, achos un o'n prif bwyntiau fi am hwn oedd, sut maen nhw'n mynd i wneud pres amdano fo, sgan nhw dal ddim hysbysebion ar mobile, ond wyt ti wedi sôn mi fydd yna hysbysebion ar hwn. Yndi, ma nhw ar ôl y live stream oedd y press yn cael gofyn cwestiwn wrthyn nhw, ac wrth gwrs nath nhw ofyn amdan hysbysebion, ond fod ar y funud, os ti'n mynd i fewn i'r timeline ar dy ffôn neu website, ma' na adverts yn efo sydd yn just gwylltio fi am fod ni'n reid pres nhw'n just cael gwarad yna nhw. Ond mae heina mynd i ddod ar y home screen hefyd, lock screen ydi o mewn ffordd de. Ond dwi'n mynd dach sut am fod mae'r lock screen yn llun mowr, bod o'n unai fod dydy'r llun ddim wedi gorfod cael ei dynnu, mae'n gallu fod yn status update, a wedyn mae just tynnu llun oddi ar dy wal di neu be bynnag. Ond os yna adverts dwi'n mewn, dwi'n eisiau gweld llun masif, dwi'n tynnu ffôn fi allan a gweld llun masif amdan dating agencies neu be bynnag fel da, ti'n fo? Dyna'r peth ti'n gweld? Diolch yn y pelgar, so fydd rhaid yn nhw wneud y mewn ffordd. Meddylia fo. Wyt ti'n ffrindiau hefo bobl eitha dodgy deda, a mae ti just tynnu ffôn ti allan, a gall ti gweld pethau, gall ti fod mewn swyddfa neu rhywbeth. Dwi'n meddwl am hyn, dwi'n meddwl jyst am pethau gweith am hwn, am ffordd bys ni'n defnyddio fo. Dwi ddim yn ame o gwbl na fydd o'n llwyddiannus. Ond, mae Facebook, wrth gwrs, yn mynd fwy, a maen nhw angen plygio'r gap ma mewn marchnata neu cael yr adverts ar-lein ma. Ond ydy hwnna mynd i fod yn rhywbeth sydd yn mynd i droi bobl yn ei erbyn o, neu ydy'n rhywbeth mae'r rhan fwyaf ddefnyddwyr jyst yn dod i arfer efo, ti'n ma? Dwi'n meddwl fydd yr rhan fwyaf o'r pobl arferol, dim ni fel yr geeks, a mynd i fod yn sort of, Wel, fel ti'n cael yr ITV, math o beth. Ie, ma' nhw wedi gwneud ymchwil yn dangos fod pobl yn dda iawn yn anwybyddu hysbysebion. Ma' nhw'n gallu newid y ffordd ma' nhw'n defnyddio rhywbeth just i hollol ffiltro nhw allan. Ia, so mae'n mynd llai effeithiol. Dyna pam pan oedd wedi dechrau ar y we, dyna pam oedd pop-ups, oedd gen i pop-ups o pobl yn anwybyddu y stwff ar yr ochr, so rhaid i rhywbeth neidio'n canol just i trio dal sylw ni, a dyn fel oedden ni'n cael y fwy efo gyfwy di arfer o pethau, oedden ni dda just yn cau y pop-ups heb talu sylw i beth i fyny. A dwi'n rhywbeth tebyg doeth efo hwn hefyd ydy fydden ni'n cael y wall ac y wall ar anwybyddu fo. A so bydd rhaid i nhw cael mae'n rhaid i nhw cael hysbysebion, ond hefyd fel mae hwn yn mynd i fod y fwy fel ffôn symudol, fel meddalwedd ar gyfer ffôn symudol, mae'n rhoi siawns i Facebook wedyn cael arian trwy gadael i gwefannau fel, er enghraifft, o'r ymchwil chdi bach yn ôl dangos y faint o bres oedd Google yn neud oddi wrth bod yn faint oedden nhw'n talu i fod yn yr app chwilio ar yr iPhone. Faint oedden nhw'n talu dy maps. Oedden nhw'n deud rhywbeth oedd oedden nhw'n talu Apple bell dros 100,000,000. Ti'n jocio fi. Oedd o'n bres... Ffigwr ti a hyn, so ti'n mynd syni. Mwyn rhyw beth efo 3 wsos ers i fi
ers i fi glwad be oedd y ffigwr, oedden nhw'n talu trwy, llawer, talu, chydig o ganod, chydig o ganod per device, ond oedden nhw'n neud dwywaith gymaint o hynny o'r chwilio, o'r hysbysebion o'r chwilio. Waw, so ni rioed ydi meddwl hynna, dangos bod fi bach yn syml. A mae'n debyg trwy cael mynediad i'r meddalwedd sydd yn redeg ar y ffôn, bydd Facebook yn gallu neud arian trwy nedu pobl Facebook trwy talu deals efo cael ffilms a balli dweud, roed access i'r cwmni yma'n gallu cael at ni fel y dynyddwyr. Dyna'r whole peth efo Facebook. Dwi'n gwybod bod ni'n deud o bob tro da ni'n trafod o, ond y ffaith ydy, ti'n defnyddio rhywbeth fel Facebook, ti ydy be mae Facebook yn gwerthu i hysbysebwyr. Yn union. Ia, ac yn a dyn y pwynt ydy bod nhw'n trwy roed mynediad i'n ffona ni, i Facebook ac i cwmni yma, ma' nhw'n gallu wedyn gwerthu'r mynediad yna i cwmnïau eraill i neud pres i hunan. So, ma' nhw'n mwy na lain just dod fel fatha rhyw just ffordd o... Ydyn nhw'n pimpio ni allan. Ie, ma' nhw'n pimpio ni allan i'r cwmnïau yma, a ma' nhw'n neud arian trwy neud hynny. Dwi'n teimlo'n fudur ar ôl yr item yna. Dwi'n edrych ar Facebook o'na, dwi'n gweld ma' gwynab un o ffrindiau fi yn associated efo Heinz tomato ketchup ag un arall efo William Hill, t'wod, yn trio tynnu fi fewn o cael free bet, t'wod. Mae mate ti'n betio pam na neud i. Mae'n just mynd on ag on efo llwyth. Sôn wan. Ie. Erthigol ar TechCrunch yn sôn bod fysa Apple a Google yn gallu talu dros biliwn i Apple just i aros fod yn yr search engine ar yr iPhone. Ma' nhw wedi gwneud pethau, mae Google yn talu arian i Mozilla i aros fod yn... Nid preferred engine ar wowzers. Ma' nhw'n neud... so ma' nhw'n... so ma' nhw'n talu... so ma' nhw wedi talu 82 miliwn i fod yn y search engine ar iPhone o'r blaen. So, so 2009 nhw'n talu 82 miliwn i aros i fod yn y search engine ar yr iOS. Ond fel mae'r cystadleuaeth yn mynd i fyny, so bydd pobl fel Microsoft yn amlwg isio bod yn y search engine, bydd fydd Apple wel, ni'n neud hyn yn hynna a safio lot o bres. So, mae'r mwy o cystadleuaeth. So, mae'na ipyn o arian i neud trwy mwy arian i neud trwy gwerthu'r mynediad yn ytrach na actually neud so fydd nhw mor reidwydd yn trio codi arian trwy eilla roed hysbysebion, bydd nhw just yn gwerthu'r mynediad. O'n i mlaen o fyd busnes y peth i sut mae y ffôn ma'n edrych, achos mae rhai fi ddeud o edrych ar cyflwyniad, mae o yn interface, mae'n rhyngwyneb, dwi'n ffindio'n edrych yn really neis ac yn edrych yn really dda iwsio. Os dwi'n anwybyddu y ffaith bod o'n Facebook a bod o wedi cynllunio yn y ffordd i gael ti i gysylltu ar Facebook ar drail e-bost, ar drail text. Mae pob beth i weld yn integreiddio'n neis. Dwi'n gwybod be wyt ti, Iestyn, o ochr dylunio allan yn gweld ono fo. Be wyt ti'n meddwl? Mae'n lyflu, mae'n gorgeous. Ond y pobl sydd wedi dylunio fo ydy ex-Apple designers. Yn fod dros y 3 blwyddyn dwytha mae Facebook wedi bod yn hairio left, right and centre oddi wrth Apple a Google a'r cwmnïau bach ma sydd wedi bod yn nath nhw acquirio designers gwala Push Pop Press ac oedd o'n
Dwi'n cofio beth enw'r boi, ond oedd o'n un o'r rei nath ddylunio iOS o'r dechrau. Ma basically yr talent sydd gynna nhw rwan yn galluogi nhw wneud y peth yma. Os ti'n edrych ar y Messages app, mae o union un peth a Messages iOS. Efo, os di'r Facebook Messages, mae mo'n glas, ac os mae'n SMS, mae mo'n gwyrdd. Pwyso'n Really meddwl. atgoffa fi o. Ond na, mae'r animations yn neis yna fo. Achos o'n i'n gweld functionality really nice. Message heads. Oh, ie. Ma'n gael efo? Dwi'n weld o'n eitha ddiddorol. Os gyda fi conversation sydd yn mynd ymlaen a dwi cario ymlaen, lle mae'r i ddisgrifio i bawb adra. Os ti o fewn app, unrhyw app arall, mae gen ti gwynab y person ma ti'n cael sgwrs efo yn hofran uwch ben yr app, ond ti'n gallu symud o gwmpas i unrhyw le sydd ddim yn ymharu ar yr app. So ti'n gallu neidio i fewn ag allan o hwnnw i gario ymlaen efo'r chat, yn hytrach na switcho apps i gario ymlaen efo fo. Hai fi ddeud, mae'r agwedd yna yn efo'n edrych yn lyflu i fi. Ond fod mae app switching ar iPads dwi'n ffeindio'n gret efo gestures 4 bys. Ie. Dwi'n gweld o'n hassle, ond ar iPhone mae o'n dechrau yn activatio fi gorau pwyso double tap ar y home screen. Long press ydi o'r Windows Phone. Mae long press a wedyn wyt ti'n cael fel carousel o apps wyt ti'n rhadag ar hyn o bryd. So mae hwnna'n eitha defnyddiol, ond dal, mae'n debyg iawn i'r popeth arall, mae rhaid i ti. Ond beth sy'n neis ar Windows Phone, bydde fi, canu clwch, ydy ti'n gweld, ti'n gael live fel capture o beth sydd yn bob app. So, ti jyst yn gweld y sgrin, fel sa ti'n neud. Twyd fel nath Windows 7 gychwyn neud o, fel ti'n hofran a ti'n gallu gweld cynnwys y ffenest. Ond dwi dal eisiau gwybod, nes i ddim gweld lot yn y cyflwyniad heddiw o Facebook Home, ynglŷn â sut mae apps eraill Android yn mynd i weithio hefo'r system newydd yma. Wel, hyn ydy'r cwestiwn mynd i fod ydy, a'r problem efo Android ydy, mae'r apps, mae'n gyn gymaint o rhyngwynebau gwahanol ar system gwahanol, ar mind screens gwahanol, yr trafod mae pob yn mynd i edrych yn wahanol, ond y peth fydd, achos bod hwn yn debygol fod ar weddol boblogaidd, mi fydd datblygwyr isio addasu i apps nhw i weithio efo hwn reit handi, swn i'n deud, just er mwyn actually aros yn bod nhw'n pobl yn gallu defnyddio fo'n syth bin. I mean, o'r digwyddiad oedden nhw'n gweld a pobl fel Pinterest, Foursquare, Instagram a Spotify gyd yn ymddangos fel part o'r lluniau o Facebook yn dangos i ffwrdd. Diddorol bod Foursquare yn efo, achos mae check-ins Facebook yn eitha buan yn, chwalu Foursquare. Na, mae gen nhw partneriaeth efo Foursquare. O, fab. O, mae hynna'n cool. O'n i ddim yn ymwybodol o hynna, mae'n drwg gennau. Achos o'n i'n meddwl bod gowala di mynd i un ochr hefyd. Na, y design element oedden ni eisiau gyda nhw. Felly, Iestyn, oedd ti wedi bod yn siarad ynglŷn â delwedd y peth, bod o'n ffurf neis iawn ar ben Android. Wyt ti'n gweld bydd rhaid i Google Android i hunan ddilyn y patrwm yma pan maen nhw'n dod i ddatblygu'r fersiwn nesa o Android? Pam nath Amazon yn neud Kindle Fire a nath nhw neud fork o ryw fath o Android. Dwi'n siŵr os oedd dyna oedd pwrpas oedd Google yn weld ar gyfer Android. A dwi'n hyn oed yn siŵr os di hwn oedd y pwrpas oedd Android i weld i bobl wneud fatha cwmni fatha Facebook, am fod mae Google wrth gwrs yn pawb yn gwybod efo Google Plus, a mae hwn yn rhywbeth dyla Google di meddwl amdan i hunan yn union i greu ar ei ffôns nhw i hunan,
So dwi'n meddwl fydd nhw'n andros o pissed off efo nhw I hunan, really. Fod Facebook di gallu dod â hwn allan ag Ar ben I stwff nhw. A mynd I chwalu Google Plus mewn ffordd. I bobl sydd yn licio Facebook neu di bod yn mynd, mae Google Plus yn dda, ond dwi'n licio Facebook hefyd, a wedyn ma' nhw'n mynd I reid hwn ar ei ffôn ag anghofio am Google Plus. Dwi'n cofio Android sydd allan gyntaf pan mynd, Google Phones, mae pob peth yn integrated, ti'n signio fyny efo dy Google account pethau. Great, ond rhaid I fi ddweud, does na, ti'n signio fyny am Android, wyt ti'n cael sort of nominal gwasanaeth Google, cos ti just yn cael the maps, the search. Dio ddim fel bod yn tynnu pob peth at ei gilydd, cystal â bysau hwnna I Facebook. Ond dyna dwi'n weld Google yn trio wneud efo I service newydd nhw, Google Now. Dwi'n meddwl ffaint mae pawb yn chwarae fo hwnnw, ond mae'n eitha sgers, mae mond chydig o ffôn sydd efo fo, dwi'n meddwl. Ond mae hwnnw'n mae o'n eitha creepy mewn ffordd lle mae o'n yn gwrando ac yn gwylio bob dim ti'n neud ac so deud wan os ti yn dreifio I gwaith bob diwrnod yr un amser neith o ddeitha chdi heb I chdi ofyn thyfo ma' 'na ddamwain 5 milltir lawr y lôn be' am fynd ffor 'ma yn hytrach na y ffordd ti fel arfer yn mynd I gwaith. A ti'n nes i'n deitha chdi gadw trac o lle dwi'n mynd, ond handi iawn. Achos dyna ydy wastad beth sy'n digwydd ar bywyd ar-lein. Wyt ti'n goro sort of fferio, sort of treidio ychydig bach o ti dy hun mwyn cael y gwasanaeth anhygoel ma sy'n neud dy fywyd di'n haws. Ond mae gen nhw'r tamed yna yn y ti wedyn, twa. Awn ni yn symud ymlaen hwnna. Felly, ar hyn o bryd, mae'n edrych yn grêt. So, yn lyflu cael tro ar Facebook Home, a gobeithio fyddai'n gallu cael rhyw sniff bach o hwnna mewn siop cyn o hir I deitha chi sut beth ydi o. Ond, da ni'n mynd I symud ymlaen yn sydyn iawn cyn diwedd y rhaglen tuag at Bitcoins. Wanta, math o arian ar-lein ydi hwn, cam fyny o PayPal, nid arian go iawn mae honno, ond mae o yn bodoli rhywsut yn y byd go iawn hefyd, ond mae Bitcoins mae gwefan sydd yn masnachu'r hyn wedi manage cael ei hacio. Dwi'n eisiau dweud hyn. Mae ein arbenigwr diogelwch ariannol ar-lein ar gael I siarad am Bitcoins chydig bach rwan. Bryn, wyt ti wedi bod yn cael chydig olwg ar y stori yma? Beth sydd wedi digwydd? Do, so, I esbonio fras beth I Bitcoins ydy math o arian arall ydi o fel yr euro, yr dollar, yr peso, be bynnag. Yr syniad ydy bod o'n bedoli yn y byd digidol a bod o'n ffordd bod ni'n gallu trosglwyddo arian o'r byd achos yn diwedd y byd mae rhan fwy o beth sy'n digwydd efo arian dyddi yma digwydd yn digidol beth bynnag, so mae'r syniad o cael fath arian sydd yn bodoli ond yn digidol actually neud lot o synwyr. Mae bobl wedi datblygu ffordd o gallu creu yr arian ma ac wedyn bod y ffordd wedyn o gallu trosglwyddo'r arian o un lle I llall a wedyn nid yn unig trosglwyddo arian go iawn mewn i'r ffurf digidol ond wedyn trosglwyddo'r ffurf digidol nôl mewn I arian go iawn. So, dwi'n hefo ti hyd yn hyn. So'r mantais efo hyn ydy, so fel arian parod, mae o bron yn amhosib I gallu dilyn ag gallu gweld pwy yn union sydd wedi cyffwrdd ar yr arian yna a pwy sydd yn achos y peth efo'r dych chi'n meddwl am cardiau credit mae 'na record o lle mae'r cardiau yna wedi cael ei ddefnyddio efo'r bitcoins dydy yr unig peth sydd wedi gyfrestru yn erbyn y bitcoin ydy cyfeiriad e-bost a mae hynna'n
chi gofrestru yn heina allan mewn eiliadau. A dos yn ffordd wedyn o gallu dilyn dilyn pwy sydd pwy sydd wedi neud y taliad. Mae'r bitcoins wedi bod yn boblogaidd iawn ar yr we tywyll. Second Life. Sydd yn... Wel, nid Second Life o'r edrych, ond yr we tywyll sydd yn ella'n gwerthu pethau chydig bach mwy amheus, fel cyffuria falle. So mae'r bosib gallu talu amdan yr deunydd yma, fatha prynu cyffuria oddi ar y we, trwy defnyddio bitcoins, a dos a ddim ffordd o gallu tresio hwnna wedyn yn ôl i person go iawn. Dyna sy'n ma'n talu chdi? Allai bosib dweud. Dyna bydd y trips na i gyd. Y problem ydy, ddo, mae'r system yma'n dibynnu wedyn ar cyfrifiaduron i gallu neud yr trosglwyddo, gallu neud gweithio allan beth ydy'r gwerth yr arian a falle, a sydd yn feddwl wedyn bod pobl wedyn gallu amharu ar y gwerth yr math yma arian trwy amharu ar y systema maen nhw dibynnu ar. So, yr peth gafodd ei hacio yr diweddar ydy yr exchange, y cyfrifiadur sydd actually gyfrifol amdan gweithio allan beth ydy'r gwerth yr arian. A trwy amharu ar pobl gallu cael at y cyfrifiadur yma, mae hynna'n dymchwel y ffydd sgyn pobl yn yr math yma arian, sydd yn feddwl wedyn bod y gwerth wedyn yn cael ei amharu, sydd bod pobl wedyn yn colli arian. So, yn amlwg, mae mwy o bres go iawn sy'n cael ei dynno fo, mae rhaid i creu mwy arian, neu mae nhw angen, mae'r gwerth, mae'r gwerth cael ei amharu, so mae mwy o bobl yn rhoi arian i fewn. Ac os mae nhw'n colli, os mae'r arian yna wedyn mynd yn llai o werth, fe dwi'n wedyn ddim dod efo nôl fewn i'r byd go iawn, fel... So, os dwi'n prynu werth 10 pint o'r bitcoins, a mewn 2 awr wedyn, maen nhw werth 8 pint, dwi ddim yn mynd i fod yn mor parod i roi yr arian yma, mwy arian fewn iddo fo, achos dwi wedi colli arian yn trio prynu nhw. Ond, os dwi'n gweld bod nhw'n aros o gwmpas yr unig gwerth, dwi'n gallu wedyn efo mwy o ffydd, a dwi'n dynyddio nhw mwy amal, sydd yn fel wedyn bod nhw'n dod yn mwy poblogaidd. Byddai'n rili ddiddorol i weld os ydy hwn yn gychwyn ar rhywbeth hollol newydd, a falle mewn 20 mlynedd, neu dyna sut fydd yr holl arian yn cael i drosglwyddo. Ond ar hyn o bryd, mae'n teimlo mor ddiarth a mor fregus o system. Wel, mae hynna'n lot i wneud efo'r ffordd da ni mae'r we hyn yn gweithio, bod y ffaith bod mae'n dibynnu ar pobl di gosod fyny cyfrifiaduron yn gywir, mae'n dibynnu ar pobl trin yr rhwydwaith efo parch. I roed y siambl, fel pan ar i'r we cael greu reiddiol, oedd y syniad o cael cyfrinair yn hollol wirion, chys ond pobl academaidd oedd ar y rwydwaith. Oedd arno fo beth bynnag. Ia, pam son nhw'n amharu ar y rwydwaith. Ond fel mae'r syniad o fwy o arian yn cael ei roed ar y rwydwaith, a bod ni'n dod i dibynnu ar y rwydwaith i wneud y pethau sylfaenol da ni angen i fyw, bydd y pobl drwg wedyn yn meddwl, reit, na i amharu ar hwn, a nhw'n i wneud arian. So, dychmygwch fel, nid o fath beth fysa gwlad yn dod i dibynnu ar bitcoins mwyn talu pobl sy'n gweithio'r llywodraeth. Fysa fi wedyn fel llywodraeth sydd yn gas yn erbyn nhw, yn gwybod, yr unig peth sy'n fi newid wan i dymchwel economi'r wlad yna, ydy mynd ar ôl yr cyfrifiaduron sydd yn neud y prynu a gwerthu, a mae'r gwerth yr arian mae'n cael ei haneru, chwateru, be bynnag, a mae'r economi wlad hwnna wedi cael ei dinistrio. So, mae
ydy mae o'n rhywbeth diddorol, ond mae rhywbeth sy'n haid i ni feddwl amdan y fwy fanwl, sut yn union mae y pethau yma'n mynd i weithio yn y tymor hir. Mae hwnna bach yn apocalyptaidd ar ôl meddwl amdano fo. Wel, dyna mae'n talu fi. Ie, talu ti i feddwl am y beth. Yeah. Gan bod ni di bod ffwr o chi o randawyr hyfryd am amser hir, da ni eisiau ymddeheiro, ond da ni eisiau hefyd deud, yndan, mi da ni dal yma, a mi fyddwn ni dal yn hacledu yn misoedd i ddod, os nad i Bryn wedi penderfynu hedfan off i fod yn amddiffynwr eto round the byd. Unrhyw cynlluniau teithio eto, Bryn? Mi o'na drip i'r Almaen, ond mae hwnna wedi cael ei gyhirio am rhywfaint. So. Allu di wneud fel fain fideos o bob trip? Wel, ie. Ma' nhw'n... Dwi'n y lad ymylu ar mis dwy nesaf. Holy moly! Fantastic. Iestyn, be ydy'r teclyn mwyaf diweddar wyt ti wedi bod yn chwarae fo? Os ti wedi gwneud ti'n hapus? Wel, ddim teclyn, ond app. Ond nid app iOS mo honno. Nid app cyffredin mo honno? Gwefan ydi o'r enw forecast.io. So, os da chi'n mynd i hwnna... Forecastio, ie. Ond nhw'n gwybod iawn, beth o'n i siarad amdano fo yma, ie. Iawn, ie. So, os ni wedi mynd i hwnnw ar unrhyw browser... Da ni ar hyn o bryd yn mynd yna. Ag unrhyw device, mae o'n responsive, ag os da chi'n safio fo, wel, dwi'n gwybod fod yn gweithio ar iPhone, dwi'n meddwl fod yn gwneud yr Android hefyd, os da chi'n safio fo i'r home screen, mae'n gweithio fatha app annibynnol yn hytrach na cael Chrome browser rownd efo. Ac just gyn yr un pobl sydd yn gwneud app o'r enw Dark Sky yn America dio, sydd yn predictio, sydd yn deitha chdi, ydi o'n mynd i fwrw glaw yn yr awr nesa. Ond ma hwn yn tynnu lot fwy o gwybodaeth dros bob man yn y byd. A mae o'n... Chwarae teg, mae fforecastio yn eitha cyfins bod fi yn mrysta ar hyn o bryd. So, ond mae'n neud i fod y server di neu the hosting. Ti'n mo be, mae app tywydd S4C yn eitha da am ffindio fi i'r stryd agosa. Ar y website? Ar y website? Dwi'n eitha siŵr bod o di ffindio fi ar y website. Dwi'n mynd i wneud cymhariaeth tywydd byw ar hyn o bryd. Bewydd, ystywyd Miranda. Waw. Dwi'n gwybod i hyn ddim hwyl i'r grandawyr, ond dwi'n newydd ddarganfod tywydd.com, a mae'n deud, mae hyn yw y tywydd. Croeso. This is weather. Mae hyn yn y tywydd. Felly, tywydd.com is for sale. So, cofiwch chi, S4C, BBC, pwy bynnag sy'n creu app tywydd, mae hwnna ar gael. Ond na, mae rhaid fi ddeud, mae app tywydd, dwi wedi bod yn ffindio, actually, bod fi'n mynd i app tywydd mwy nag ydw i'n mynd i app fel neu mynd i check ar BBC a pethau, achos dwi'n eitha enjoyo defnyddio fo. Dwi wedi bod yn mynd i hwnna, mae gynna fi'r app tywydd ar y ffôn, ond mae'n cymryd rhy hir i chwytho, felly. Ond... Mae'n neis iawn ar yr iPad, rhaid fi ddeud, app tywydd S4C. Be dwi'n licio amdan y forecast yma ydy y time machine yna fo. So ti'n gallu mynd ymlaen mewn amser ac yn bell i'r dyfodol. Ac yn ôl mewn amser ac yn bell iawn yn ôl i'r gorffennol. So ti'n gallu gweld cymhariaeth o be oedd y tywydd 20 mlynedd yn ôl. Mae fel gwefan stato tywydd. Yndi. Dwi'n licio... mae hwn forecastio. Dwi'n licio hwnna. Ond hefyd, dwi'n siŵr allu di ddeud bod ti'n licio, cos dwi'n licio graffeg bach tywydd sy'n anna fo. Mae'n anwyl tu hwnt. Mae gennau leiad bach yn sbio arno fi ar hyn o bryd sydd yn neis iawn. Na, mae'n neis. A mae'n syml iawn hefyd. Pam na just be wyt ti angen. Ie. Dwi'n meddwl fod ma nhw'n eitha accurate amdan glaw o fewn y 24 awr nesa. Dwi ddim yn siŵr amdan
faint o dda dyn nhw amdan yr wythnos, ond dwi'n fod dwi wedi cael cyfle i checio hynna allan eto, ond mae'r un Dark Sky maen nhw wedi bod yn neud, wedi bod yn hynod o boblogaidd yn America, a mae'n dod i fyma yn fuan. Mae hynna'n sy'n dda, achos dwi jyst eisiau app allai roed y tywydd allan. Allai roed y dillad allan ar y lein hyd yn oed. Fel mae yna eiran dod nos lun. I Gaernarfon. OMG. Beth bynnag, da ni wedi siarad am y tywydd, so mae hynna'n golygu bod ni wedi cyrraedd y cliché bywyd Cymreg mwyaf. A dwi'n cedi bod hyn yn golygu bod hyn amser i ddeud nos da. Os nad Bryn, os gen ti newyddion yn torri ar hyn o bryd? Na, ffodus, dwi'n reid i stor o funud. Rhaid i ni hefyd gyhoeddi bod Bryn yn yfed paned yn ystod recordio heno, yn wahanol i'r Lafroig mae'n arfer yfed. Neu be di'r tipl diweddara? Simo, please. Lot 40 whisky o Canada. Anreg dy diolch a bod yn best man ffrind i mi. Quality. Ond os ydi penderyn eisiau anfon sherry whisky draw, sherry cask whisky draw, jyst i ti gael cymharu, mae hynna'n gret hefyd. Ond be ddedwn ni am hyn o bryd ydy diolch yn ofnadwy i chi am wrando. Fydd gennym ni rhagor o fwydro technolegol i chi mis nesa, ond am rwan, diolch am wrando, a hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr! Hwyl fawr gen Iestyn. Ta-da! A hwyl fawr gen i fi, Sioned. Hwyl am y tro, ta-ra!